Azul fell-awen, nak wagi d yiwen yebɣa ad iruḥ ar Ǧelfa, yesɛa ara idrimen, yiwi akka d takarṭunt d tamecṭuḥt, yeskučči-tt irkelli, yekra ṭumubil si Tizi Wezzu ad iruḥ ar Ǧelfa. Yekra yiwen n clandestin yiwi-t, a leḥḥun deg ubrid, a leḥḥun, a leḥḥun, armi yiwḍen ar Busɛada, dɣa yeddem-d tilifun. Yessawal i tmeṭṭut-is, yenna-as: "A tameṭṭut, aql-iyi usiɣ-d ad d-leḥḥuɣ, iwiɣ-am-d acu i yi-tweṣṣaḍ, iwiɣ-am-d tazrart-nni n ddheb, iwiɣ-am-d ibrasliyen, rriɣ-am-d 20 melyun zdaxel. Aql-iyi ad d-leḥḥuɣ, qrib ad n-awḍeɣ." Ih, ma la yekkupi, kemmlen akken abrid, asmi yiwḍen à la rentrée n Ǧelfa, dɣa yenna-yas ucufir-nni, yenna-yas: "Di leɛnaya-k, rǧu ad ruḥeɣ ad d-awiɣ taqerɛet n waman." Yeḥbes ucufir-nni, iruḥ winna ad d-yawi taqerɛet n waman, winna yiwi-t ṭṭmeɛ n tkarṭunt-nni, dɣa iruḥ yerwel bu ṭumubil-nni. Asmi d-yuɣal winna, yufa-d bu ṭumubil-nni ula ḥedd-it, dɣa yuɣal iruḥ ar yiwet tḥanut, yenna-as: "Di leɛnaya-k, ma tesɛiḍ takarṭunt n lfareɣ?" Yenna-yas: "Tella." Yenna-yas: "Mudd-iyi-tt." Yenna-yas: "Meɛna d acu ad s-txedmeḍ i tkarṭunt n lfareɣ?" Yenna-yas: "Akka ad uɣaleɣ ɣer Tizi Wezzu." Nniɣ-ak wagi d yiwen n lkupl ur sɛin ara ṣṣifa i sin, am argaz am tmeṭṭut. Asmi yerra ɣur-sen uqrur, yeffeɣ-asen-d d abugus. Dɣa semman-as C'est pas vrai. Nniɣ-ak wagi d yiwen yettaker axxam-nsen. Kul ma truḥ lḥaǧa d netta i tt-yiwin. Ass-nni yaker aportable i baba-s. Dɣa sawlen ar numiru-nni, yerra-yasen-d awal. Nnan-as: "Ad d-terreḍ aportable neɣ ad k-ineɣ baba-k." Ini-as: "Tura kenwi, win umi truḥ lḥaǧa ad tt-id-terrem fell-i." Nniɣ-ak wagi d yiwen ubehlul akkenni, yehlek, iruḥ ɣer ṭṭbib. Asmi s-yesɛedda ṭṭbib, yenna-yas: "A weddi, lehlak-agi-inek ur yesɛi ara akk ddwa." Yeffeɣ-d ar berra, yerfed aqerru-s s igenni, yenna-yas: "Ḥemdullah ya Rebbi, xersum d ddwa ur t-id-ttaɣeɣ ara."